Ia. E o folofa mfatalo fatu tatu por kalame le nei vaenga le afiafi. Sa pati pa ia o le tua. E o folofa mfatalo fatu. Fatalo fatu I maunga tele se io maunga iti. Ia. Pa ia o Samoa. Ia. Mai le tai sama le tui manua se ipa ia fili ma politu una tawilo ai malo. Ia. Mātou te tari tonu ia. O le asu sāle nei o le asu pa ia o le tua. Tātou wa mai ale fina ngaru pa ia o le tua. Le sa tātou tālaia pui o na malu. Ia, whaalongolongo fo I le upu mai le afionga pa ia le tua e tō matawina. Le tātou sā valinga. Au ale nei vai aso ma ona lava singa. O le nei na aso ma o fia le nganga I whaatalo fatu le pa ia mamalu le ngata I sā mo nei. Ia o atu nu mamao. Au ona tofi le tua whaatalo fatu I so se whaata whaitaulanga. Le ngata I sā mo nei o atu nu mamao. E whaatalo whaloa ia tu fo I inisio tātou lupe whaalele le tātou nuu. O lo mwhaio na maua mai tātou whasara launga I so se tafa le nei lalangi. E o whalo whaatalo whatu lau por kalame le nei asu sā. Ia e mol sila fia le pa ia man mamalu le tātou atu nuu ia wa whaia le tātou por kalame whaapitoa. E le nei lavaso. Ia ona o iai fo le tātou malo whaalo alungia. Ia le whtalainga ia au tiu, ia po le uso ia pira, malanga mai Alaska. Ia o le sunga le whailau tusi, o le tātou maftanga, a le fast supporters mai Alaska. Ia o le nei la aso e fia le nganga e pawheiloa I tātou malofa alo alungia le nei aso. Ia e tusa I foi mani malanga malawa mai. Ia se e whaafonga foi. E ala I le malanga mai le uso. Ia e asia foi lau whanua o le tātou tātou atunu nei. Ia e tu sai foi malanga mau mai o tamalo, o tama mai meleke. E o tama whape e whai ere tala to ino tātou nu o to ino salpo. E sava vali mai ame mea merita me. Ia e whata alofa tuai la tātou malofa alolongia re nei aso. Ia le whtalainga ia au tiu. Ia po le sunga ia pira. Ia a tari ulu. Ia le aua mātou mafuta I le so. Ia e whata alofa tu I lau sunga I le whailau tusi. Ia po lau whatalinga au tiu. Ia, whakalofa ma opolofa atu le whatalinga poa. Se foi le lua, wase lua ma whatalinga ia oloanga. Ia, arua whaminga foi se mako ai ngā laska I le awhia. Ngi kula le fiafi. Ia, sa moe longa whakunga mai po. Ia, o le ama se hua ku ia le whakalofa le whatalinga ia pisa mau. Lenga ia foa, ia makulanga o kele, ia womanga whakaya ko foa, mai lawa I le makasawa si pa ia I Filiputu kawiro ai, malo, ia, mako ke whakalofa mau polo patu ngi kula le piat. Hapea fo I whakalofa le ainga mai Alaska ia whapengainga, au whapenga, whapenga kalapau ko I kutia lalang, I Samoa mapapu, ia, whakalofa ma whakalofa. Ke pai fo se whakarofa I le se mako ainga mai Alaska I whakarofonga mai e Ia, tete fono. Ia, ani se foi so upu le vai whako klenga ia olo. Le whionga tete fono ia tomalatai, lotu. Ia, o le matou so upu le vai whako klenga ia olo. Ai. Rome, welese. Talo wha. Ia, se le lolo le mako komiki ainga fast Alaska. Ai. Pamalong pakaropa tungi kula le pia. Ele kapoinga mai foi o kele mako ia lang o Amerika e siang fainga wa fia isa mo mai lavai. Ba dia la. Ya ka kungi kumum pule se pa ia pada pulu mo kuman moksa. Ya o mai Amerika. Ai. Yung so nga kumum pule ya ainga malako kamo ko malako ainga. Ba dia la. Yung so nga kumum pule ko malako ai na timer ba ko ki. Ia. Pa ito ale Tio lau ngam kasi pakuyo moku. Ya. Ale ava koko. Na dia. Ya. So podia le masa Asia panguo mangi painga. Ya pakalo pala mo polo papo ile papong mayo smako moku kuila. Ia. Ya. Ida fio pa swanga. Ya to si wakele kama makuo moku. Na dia. Ya ale uso ngasua mal vai panguo ko me kulang pa malakao.
sa ole ia male langi ngusai lua Mali. ia ole papa ia kulea foa Malo. ia no se pekalenga ia longa ngi kula le fiafi Ya, malo whaaftai, ia leo whafonga manino tātou a fia foi, tu sai foi ma tātou por kalame rea fiafi. Ia le ngalo foi, le whatalofa. Ia alo ia i lau soatau, ia por whatalenga ia o loanga. Ia, o lo ma vava alua li lau whatalenga au tiu a wāwhawa le. Longo poia li o su tātou tunu le ngata i por kalame le nei foi aso, ia o aso walu. Ia tu sai foi marfa moe o leo walupe. Ia le foi ua maea. Ia e whatalofa tuai lau whatalenga o loanga. E le nea fiafi, tālofa. Ni mai am tala mai ao. Tālofa i le tātou pokalame i le fiafi. Ia o te iroe le ia se vaenga i le i oi whatālofa le whongal pokalame. Ia mai se foi o le malo whaalwalangia i le nea fiafi. Ia o te iroe le mātou whatālofa lava lea. Ia ne sasi foi se whatālofa i le nea fiafi. Ia ona e whaitau lola ia so mātou whaale tonu. Ma so mātou vai le nea fiafi. Ia te iloa ia o lava ia whatālofa le tainga ia foa. Ia whape foi le malo whaalwalangia i le nea fiafi. Fai lea mo mātou sei atua i le nea fiafi. Ia i pa ia ma le mamalu. Ia o le lave loa o le tātou atu nuu. Ia meisori tū malo. Ia o alo foi ma tama whanau o lo mai mo mai. Ia o te iloa le mātou whatālofa na i nea fiafi. Ia e o te fia whatālofa le tātou malo whaalwalangia i nei. Ia. Fiafi ia malo le. Talenga ia au tiu. Yo. Malo le on sa i foi tiu te foi mwhaiva ia o tātou e nawa ia so i fai ngā filifilinga foi le tātou atu nuu. Ia leo wa i manu. Ia foi le vi inga i le ntua. Ia e malo le. Tau ata i le nei vaenga le fiafi vai atu mana. Ia rua la e le ne fiafi. Ia nesi rua pa solo. Ia pa maruru atu. Ia o lea ua tua mai e foi sauninga o le ne fiafi. Ia e fa maruru atu ai foi. Tātou pokalami foi. Ia ua faisi tua i te isi mai. Ia malo whaaftai. Ia o lewa tātou whatalofa uma. Ia. E le manatu maulunga. Si tātou o tātou whatalofa i nei tātou paanga. Ia ua ia ona tātou whaasolo. Ia tātou por kalame ili umi foi se tātou whatatanoanga maltama aloe. Tu sai foi malanga mai whatalofa atu. Taringa la fionga ia tafaoli i whaalaa. Manoa whaaftai le mafuta mai lau fionga. Whatalofa whaaptoa foi. La fionga ia lor sao, la fionga ia whamatu no vea. Alo whatu i lau fionga ma le no whaalo. Ia le ngata i leo leo so ia vai leo promo le mafuta mai i Wellington ma le ainga. Whaatalo whatu uso. Whaaftai le mafuta mai talofa po kalame malu. Mata atu i nei Kuwait ia whaifa leinga mea. Whaatalofa foi i le whtalainga le tapunu o le nuu alanga. Ia o tātou uso lo mafuta mai i South Island, i New Zealand. Whatalo whatu uso i lau whtalainga ma le pa i o le ainga. Na opu leota le malie, tālofa lawa, whaaftai le mafuta mai. Le whtalainga ia tangaloa langi pua leota au e lua whatalofa atu tātou por kalame. JSTT tālofa lawa team, whaaftai le mafuta mai. O loanga ma lau whtalainga au tiu. O le aso le nei o le Farastay i New Zealand, Australia. Avea i foi la le nei avanoa e ofo alofa ma whaamanu i atu ai le tātou por kalame. Tama uma lava i New Zealand, Australia. E mai se foi o i tū i o le lalolangi. O le aso le nei e whaasino mo tama. I o whaamanu o le asau tama. Mai tātou por kalame, ale LNS Live. E mātou te whaamanu i atu le asau tama. I tama uma lava i le nā fo i tū o whaamanatuina lo tau aso. O no mātou o ke topa. Ia. E me ke rua soi e alai. E whaatalo whātou whaamanu i atu le asau tama. Ia, e sunga umoi whaafenga i ngā e me se fo i o e kālesia. O vai atu le so. Mana ia i o porkalame. E kālesia taitasi. E whaatalo whātou la le uso. Ia a fofia tau le mafuta mai ma le kālesia i papatoe. Kalameli sa nele talofa mai o kilani whaftai le mafuta mai. Ia a tausanga tangielu manuia sa pati por kalame mafuta atu i Aotearoa LP. Whaftai le mafuta mai olo Roman. Ai, talofa lau whtalainga. Mafuka mai Alaska ia. O e o whalofa mwhatalofa atu tato por kalame. O le taimi muli ale na ua poa i oi lumor sulai lau malanga mai. O vai aku e swing or pe ale we e gaming o guf po pe wa
au gopo pa so le e piu ka slimi ka ma fa talo fa tu tato po kala me uso ma lo fa ftai lo tonu fa ftai fo ile le tautua ina fo ya tunu o lo to ma ftai fo i ma ftalinga ya au tiu fa ftai lo ma tu va ia tu lava e te lua la mua ai mai sel taimi malanga tu tato po kala me ia mal tato va nga fa le ma fa tu ile tua sa mo o tas ia ma lo fa ftai fa yo faiva ia fa talo fa tuai le a tau le sa se yuli tanga lo matua la vea talo fa la ftalinga fonga mua ma naia fa ftai le mafuta mai tau sanga ta nielu happy Father's Day in Aotearoa to you all LP fa ftai ia ftalinga tu auto misa sa mo va ele fa ftai tasi nei to o tatu nu te fifia ia me tonu ale ta o to o a fo in tato voi porque ma kwa fa ka lo fa ka ma so de mo ko ki o mo lo ni ma ka lenga le kwa kumisa o ia ko le ma fu ka mai vai ka langa foi lenga ave lenga au vodia ngaf so ka ma lo na le fa ia le vot le seki le ma le au le ma ko yaso ka ma lo ia fatal fatu por kala mi lo ftalinga to to misa ia le ngata le fatalo falo ia tato komiti mai tongo le fionga tai komiti le ia le ota afa loal le fionga ia salvalas talo fatu i le swafa man malo Yesu ke riso le ni aso e a mai le sa mo talu na umal palota fatalo fatu io talo fatu tato por kala me la fionga ia ai mai se o no falo ia faltu foi ia male ainga ia fatalo fa ia se fai ni se fatalo fa ni i woma ma inga fo yo lo tato mafuta ni aso ia ole mea manga ia fu ya ngi fia fika ko pokala mila ko fu lo mai moma manga ia mai moma mai lo fatalo fa ma mai de mele te ia o fia lava le vai nga fu la tu nu po fa fuatu po nei sa mo ia ide se fa ine fa lo mai de me lo ai era o ka mai sini de vive ku i ka ko malo fu ia me se lo nga fu ia me ngi ia so nga ko sa pa o pesa do loku mai ni e fia fi makai o loku mai fa e fai fa ne foi nga malanga ka nga au ki e foi e ka ke o ka ko ke sa i le kua ia mangu wa kai mi fa pengei ma po kala mi fa pengei ari au ki yoi a foi wa kude wa fi kala ia o lo nga ia asi mai foi ngi ai mo foi fa mangi nga foi ko asi kongu se mako e kalesia nga ulama kupu ai ko ngi ka ko fianga ali e fa popo ko ela mal o fa malo la nga lo fa malo ya samoa e ka wanga pa i lo ngu nga wo life wa ngi lo li yoi ngi ma ka mai le ka po inga ka ko ia wo le afea ku ia fio le ngiu mai nga foi le ngiu mo ngalo man makua ya kadiulu ya nga pa ia salvala si pa ia nga e kauser ko o mar fu ku sa mau mi kwa la fia pa ka lo fa mo o folo fa ku le pa ia la silasi ka ko ngu ia nga kulanga fa lo pilope le o nga fekalai o loanga ia fa mungi nga fo ngi asai se fe au ka ua mai fa ka fekaulanga sa awa ia kwai saunginga ngalo le ko to teri la to lo mai mo mai ta to poklami fo ni fia fi ai o fi sang fi fo la tu ai mai se fo ta to i tu malo ma ta to walo tam fana ia ai o no le la le fo ta to malo fa la ni ai o se fa kai sa o etara to ina salpo ta mai ti di ona on savani mai o amerita me ia e ave foi la nei vai ngol tato por kalame ia mole foi la ngang faftai tato sponsors ia il tato fionga le lipule le fionga ia leota junior ni pulsu ia matato LNS Funeral Service ia pe ia ona silafia o lo fai mau ma fai ona maua ma fa fonga mai tato por kalame i le aso sa ma le aso ma ni mea ole atutupu ma ole atutupu i sa monei ona ole lango malo si mai tato sponsors ia le LNS Funeral Service ia mo mea tau maliu so mai la vai le pikina ta valeoti pusaoti mea uma
o maua mo lo ia tatou numero lo fa solo tu lungo tatou por kalame ia na ona e vili lava e tali le fionga ia le ota mo so mana onga ia I mea tau maliu ia e fa pena fo I tatou LNS finu Hireta me tau fale ie lau no foa maua umai nei pena fo I tatou LNS o kataval o si fia fo I tatou malo falongia a fa pe o lete I Amerika po lete I Alaska e mfaya ona oka ku e oka nei lau tavale fa tali toi oi ente na o lo fio ma ia fa tali ala o mato fa alo tu le airport malau sa wa ila wa uma fo yona ona fa maina e tatou LNS ka was e pe yo au nanga umana e lalo va ingal tatou LNS finu service ia e te maua so se mea awala va me tau maliu ma me fa pena ele fa ngalo ina fo I tatou malo lava rentals ia o au na mai le fionga ia se yuli ia ma le fionga le lipule ia le ota tololi ia fa pe foi vai le al mali toa a finau no ia ma la to foi pitola e malanga mai nei fa so amna mi so sa fa so ta tatou malo lava rental e tu sai foi ma so sa ta vale le SUVs ma le awa e fa nga lava le vanga le tatou kawas o le tau fsidi atu afo o uma tatou fala do o special o le sa evento o la ya wa o le na kama 100% ne ape a mention tatou lai ya pe se me wa pa uya cha wa le la tatou papa avelo e tu sai foi ma tatou maftanga malta malo ne fiaf ya te si me ya o le no silion tau nei ya ape na tonu i do ya la sunga foi fongal proclame ia wa foi tanto atata noanga foi ne fiafi man tanto malo falo ngia ne fiafi ia o nga duenga mamana ia le tua ia le wo fai ona bali lo ali manisi foi o alo mata mafana wala tunu ia mese foi la fi ong ia o le wo mafuta to ne fiafi bali ia ai le I fai tatou sili mo mua na ona toi fatalo fatoi nisio tatou le to le o mai lo makango mai fa mai o lo ke mafuka ku te ia e fatalo fatu Maria Smith le ulua ia li ma fatalo fatu I Brisbane faftai Australia faftai mafuta mai Philip Maua Sparrow talofa from Alaska manuia por kalame faftai le mafuta mai Filippo Tupuola faftai le mafuta mai so fu manuia no sunga le ni sa pa ia lu por kalame faftai fatalo fatu fo I tu fafine ia rosa a lutu ia li a mesha tu fine a Valeria mafuta mai I Sydney Australia faftai le mafuta mai ses ia tangaloa ma vai lo samu finau va afuti ia mafuta mai Anchorage Alaska faftai le mafuta mai uso e liu fu yono so fu manuia sa se tolu mafuta tu Melbourne manguia le por kalame faftai le mafuta mai le uso ia Warren vai monga ia por uso le ia tupe mafuta mai I Utah faftai uso le mafuta mai salote tuato talofal to was it watching from Alaska faftai Joshua and Talalei faftai ia ftalinga ia olonga ia olo mafuta mai malainga tu lima I Aukilani New Zealand faftai kempo fesolai faftai le mafuta mai moli Isaia malo faftai so fu manuia le ia sapati lua sunga faftai to fine anina Absaloma faftai le mafuta mai sis male ainga ia fai le malo fa alongia ia lu asi lunga ia moa ia vai le fai mai no uso le ia tanga loa pu fa mai ke alu as so le nga ka sa va va dia ngaf ia ka sia ngafi ia enga kele le tamo waya wa mo e ke lo fo ili pua o ka ko ngu ai mesia ka ko piko ngu ele ia se fai va o sa mai le enga ku le ku a woni ia te lori tan ia ole la ftalinga o longa ole la vatu te fai ta fsili mo e tu sai foi matatu maftanga male ftalinga ia au tiu ni yeso e foi li ona e fatalo foi lo tu malo wa va fonti yo le meo lo le fanga lo afia ko va o le chamako ai ko malo va fonki foi le afia lo fa ngamal ma dia la ko kan mai vau ia me se foi ka paau ma
fale polo di kumalo ilonga awa kele o la fakalo fa ku ilonga awa kele so fo manguia se mako ngu I masinga ia ai malo faftai ia o le lela ata to a matata to fesili fasili mo lau talenga au tiu tu sai fo ima le mafua anga o le malanga mai o lau talenga e mese fo I o lau sunga I fai lau tusi o tātou vaenga whai le tātou saporas le tātou al tō maftanga I Alaska. La se mafuanga o lo malanga alo ia mai e tu sai fo I mal tātou maftanga le nefiafi. Tai mo le whafsili fo ia o le whamoe moe ia le malanga mai. Ia o ulanga o whalavelave whale ainga. Malanga mai o le wang fau o ngā whamoe moe o ainga. Ia makulanga fo I o ngaruenga I ainga. Ia ai ke iwa whamongi inga lo malanga inga ua loma le whamoe moe o kako ainga. Mane malo. Ai ke ua pa ukongu ai le aso lea e mai aso lea o ke fau mai ai. Mai Alaska. Ia ai ke foi la ia ua alu ua manguia. Ia ai ke foi ua o vai aku. Le karwhianga ia ma le aso ke o mai ngi. Ia, o lea la ua whamangia I ngai lau ngi kangaka. Ia, a whea ia le kako ainga ngi. Ia, me se fwoi le kako a whea anga. Ai whikawi kongu a man whamoe moe inga ua. Fwoi mai whangua le whakamsoali inga le malo o Samoa. Ia, mo ua kusi ao I le ainga le whakokue le ko Samoa kasi. Ia, vea mwhainga malo o le ala leo le Savali mai fwoi. Mai, e awala nga vaku pe mal fafkai le fionga ya leoka le pursili or ko ala leo ya male media ya wa fea fo I se mangaku mo se mako wa ngo lunga ngei ma fakakalo ngo fo I kulanga le mako ka po I mau mai ma polo mau mai la ku faf malo le fa lava fo malo faftai ele ngale mal ina ya le tautua ma le au nanga pira ia vangi swafa matou te no fo a fo I le no savini mai tawi o matang tu sai foi pe malanga tuai a malanga ku tatu ma nga fai I Alaska I tele o taimina na Asia I fo I le fionga I le tai fono ma eu le matou mata tu I lau talenga ia la ngata foi le o talenga ia olo e pei o le wo te vai palikat fo I ta ina pe malanga su to ina le ngata fe ave inga ia o me no foi ma le se sa no lo fionga tu sai foi ma le taimi malanga to ina wale na tele o taimi na titiro tu fo I de fa ave inga ma ia ma lo fo I le to fa ma I la talenga ma se le tato maftanga I Alaska. Faftai mo le fafsilia fo o le amata tu se tala huila I le mako ainga I Alaska. O le kasingi o le ainga whawai al whakokule ko sa mo kasi. Kongol malo kele. Masalo mako o le au mai kauai pe o mako le makawhale longa lua po le longkoru le anga whawai malo kele I loa uia. I loa. Ese mai makawhale I Seattle I Washington ma I California ia mai si makawhale o whapopo mai ngai ai o makulawa ia whakase ma New Zealand ma Australia ia o kasi lea makawhale o makonga si lima mako ke lango inga ia whamoe moe fo I ma se mau o lo kau moli mai le vanga whawhai malo ai o le kulanga ia le malanga ko le taifono ma le vanga whawhai o fitfilia ia o le ngangai o le lango ia foi kako Samoa po fea lava le me kau ke whikaloloa ia so e lava le whamalama ma ke pai I kako so lava so se si lava HRPP pe ke le lava le vanga whai le fas le sap ia e whapenga le makongo fo mai waf ia ma sapai foi le whamoe ia leo I umanguia le whamoe la kusi au le whainga malo ia e via le li ai o le kulanga mako whengalengale inga I kokongo o le makawhale I lau
tulanga whailaupus. no whaftai. E mako ke whapengā leo alofa i le kai whongo pe a whiu aku. Ma le kakuwang whawhai. Malo whaftai. Sa uni lau fesili di o loanga. Ai, se o whatalo whalo te vai atu i te le nei tangata mai tātou mai Alaska leo mafuta mai. O le anganga fia fo le nei vaenga o le aso. E mātou te olofa whatalo whatu i tātou paanga tātou fast supporters mai Alaska, Amerika, ia ai le ngata Australia, New Zealand. E pe ia le tele o taimi o Amerika. Pe o le uso le Warren le mafuta mai vai maunga. Le mafuta mai Utah, ia manisi o lātou, ia mese o nganai o ainga ia wa. Ia ai whatalo whatu ia Catherine Josefo, ia ma le uso ia misa fale ula ma le tōlua mafuta mai i California i Amerika, whaftai uso le mafuta mai. Ia o le Sina Lennox mafuta atu from Alaska i Sawa tautua Marina soifua manuia. Ia mafuta atu i South Auckland, New Zealand. Whaftai mafuta mai. Ta alofa malo soifua maua manuia le Port Kalame. Lua whetalainga e mese le uso ia au i tiu. Malanga mau atu i Alaska. Ia whaftai uso Warren. Whaftai a Pelu Kelly. So le ngā avakuselu sanga sa mangi. Ia o lai whaakali le mako kula sa mangi e kaungu mai le vaso ngei. Ia oe. Whaftai fo i le tātou ngā o i Alaska ma le tātou committee malu. Pelinda whai sea, whaftai le mafuta mai. Sharon Tuila Epa, ia whaftai le mafuta mai. Ia amtuanai, ia le fionga ia amtuanai matuku po le fionga ia whatupunu. Whaftai le mafuta mai lau fionga. Whansa fōu la ulu whaftai le mafuta mai. Lilia whato ia tu ia fiso. Greeting from Brisbane, Australia. Whaftai le mafuta mai. Le uso ia pasene filino. Ma le ainga mafuta mai Brisbane, Australia. Whaftai le mafuta mai. Le uso ia eti wefa. Ma le ainga i Okilani, New Zealand. Whaftai le mafuta mai. Ia, whata alofa fo i tato po kalame tato le tō whai atu i vasa. Te loi. Ananga mo o laso ta maa laso nei. Se i dua wa ai la li sa me ko i ngangi. Whata alofa atu tu i vasa, whamanui atu fo i tato po kalame. I laso sa ta maa. Ia i lau whatalai ngai ma se fo i o le hainga. Whaftai le mafuta mai. Ia, Jerry Sapatani, whaftai le mafuta mai. Talenga ia whata, siwaa le mafuta mai tala siwaa, ia mafuta mai o Kilani New Zealand. Whata alofa atu fo i le uso ia Monae ma le ainga. Whata alofa atu uso, mafuta mai Hawaii. E Kapolei, whaftai le mafuta mai uso. A Pelu Kelly, Taito Peteru whaalonga, sa saifua manuia, mafuta atu i Melbourne, Australia. Frida Saufoi, whaftai le mafuta mai. Margarita Sofara, malo LNS mana ia por Kalame ia. O longa se sau noa tu sa molo psi. Tai o lewa ta o malo fala ngia ni fia. In tulanga fo ile le o ia u fai o malo ni tai ia. O lewa tula in malo ma u fatur malo ia o le malo fo isa ta tu talo ile antua ia o lewa tula mai ia o le vi inga lai fo ile antua ia o le te fia fsiliantu ile ta malo fala ngia ni fia. Ile tulanga le wai le ota ua fo ile ta malo ni fia o ila to fo ile i Alaska o le sile po tu o le inga fo pol mata fale i al tatu vai fa fai o le fa tu ile tu sa mo tasi o le sili i ta malo ni fia o la se sila mau fo ile ale mata fale le tatu i Alaska fo ile tulanga fo ile o le fa tu mawina lava le lango ma le so ani mai fo ini awala fo i so ani mai party ia o tasi fo fuanga fo le tatu mta falele i Alaska ia i le tatu vanga fa upa ia se taimi fo ile fo malanga mai ai pe malanga atu party pola fo se sila mau fo ile le tatu vanga fa upa ia po mai tamu fainga ia mai se ale le lango le tatu vanga fa upa ia mali fa alo i la fionga ni fiafi. Malo whaftai mo le whafsiri o longa. O le wha moi ngai. O le vang whai ma le whelangolongo mai o le mātou ainga i Alaska. Fast ainga i Alaska. E me se fo i le senta wa pea o ingi senta mai me oma. Ia, atonu se teimi o iluma whafsiri ngia pe se teimi malanga mai le
ainga whatutu le to Samoa i Alaska. O le tari ioi, o lo iei wha mui malanga mai. Ai o lo ka kia whai le loma i to tono o le whatamā po le whatina o mata whale umani. E mo le sila fia foi, mo le 60 foi la ea le po le peisa le whatutu le to Samoa tasi. Ina mwhai o na malanga uma mai eia le tawhale uma i Amerika, ma New Zealand, ma Australia. E mwhai o ngā kola wapi ai, o le masalo se wha moe moe ngā wa sa wha moe moe ia ai te iwa le tarwhengai mfufuanga fo i ua i whainga malo. Ia masalo se mea terina o le anga lue mai ai o lo whafonga mai. La tanoa uia le mātum ta whale i Alaska. Tai. O le au le apa fue isim ka whale i lalo i LA, ma California, ma i Seattle, ma isim ka whale Victoria, ma Malakunga. Ar kalunga mako i o lo mako wha moe moe mai. Ai masalo e le se kaimi laka mai. E se kaimi amuli, e pule alofa le ali i pule a le wha moe moe nga o le ainga kele ngei, o le kulanga nga, ai o le mea le ei maka whale ia mako i whafo i lo i loa, i mako whongkanga wha le maka whale Zoom live, e kalangoa inga e a ia kulanga whainga le orkaukua i kongo wanga whawhai, se me whingalo ai ia le kai whongo ma pa ia o whaipule ngei, ia e whape ngā whai o ngā mako muli ai ma solution muli vai fo i kulanga o le lango mai ngei, ai o pe o ngā whafsiri o langa kulanga ngā lo e whamoe moe mako ainga i Alaska. Alo, whaftai, ia. Tātou toi fo i tātou wāinga le mafuta mai, e whaisito tele, e whatalo whatu le uso ia Tony se mita le mafuta mai ma le hamo sport, mai Hawaii, whatalo whatu uso whaftai le mafuta mai, le uso ia tau au matangi, ia ma le ainga, e mafuta mai Kali Valley. Whaftai uso le mafuta mai, ia, le uso fo ia tālai ma le company malosi i lunga i Amerika, ia whaftai uso le mafuta mai, i laitu i tama, mai Iava, ma loso i fua a foa ma le masta ia oroanga manuia tātou polkala me makamaka kui neta city i Sydney ia whaaftai le mafuta mai avi ma alufau ma lo LNS ia le fionga ia whaatupunuu taimi nei pe i lava ua luas furum ta whale restala i nai kolopo whaasa inga whaaftai le mafuta mai ia le uso ia Rose ia po o le uso ia Lose Dominico mafuta mai New Zealand whaaftai uso ma lo le support tatu wa nga whai ia ele ngata re taimile nei ia o aso wa uma ia ele misiale wha malosi fo ia le usole ia Rose ia Lose ia wa tala Brown Soti ta lofal to sa se tolu mana mia o to le gym ia so ma futa tu Zimbabwe mana ia tala no pa tala fo tatu fine ia lila fio vaile mafuta mai ia alo fatu sis rap to fai ono ma lo so fo manuia ma sai vai maunga sa ili faftaile mafuta mai ia se o isi sita fisili o longa e lo te fia fisili atu le auto stu fo ia tatu au lango fo mai Alaska ia wa le o tau mai nei i fatinonga fo ia tatu fainga fifilinga o le asanga ia sila fu i whainga whiwhiringa sa mua i o lewa malanga mai o whakau i le fo i mara fo fuanga fo i ma porkalami. Ia poangi lape ia wa fo ingi kulanga ngale lei whakingonga pe sa leanga whakingonga ia langa mangkua fo i la o i la kongi la malanga fo i ma ave kala ia o se kala ave fo i lea po se kala fia po se kala fo i lea ka kuk whangongo ai. Ia manga ia nge fia ia i lau sunga fo i la tusi fo i o mafutanga mai Alaska. Ia poani tulanga ngale lei fo i lea sa e maua foi taimi sa faatino i fainga filinga la tunu ia wa foi ni langona foi mai ate o tou ai faisito tele i lantou na malanga mai ia ona o le fia moli mawina la vole nei foi fainga filinga ia ile faingo fie ia ai pole ase langona foi le sa tupu ai taimi wa maua al tala ia wa tur malo ia tatu vai no fai mal falo alu dai mole fafsili longa ilo ia tilo ia ili ya wai ya ele ese meu
o lape ai. O le maukau ave fo i o le kai fogo le kula i mai le ave ma kai o le malo. Ia ma whakamau le malo. O le porkiki ai e uma ngi. O kako ainga. E whapenga o ngau sios, e whapenga se la ngonga maku i alas. Uma lo whainga whiwhiri ngā le kungu i a uma. Ia, e le isfui se lape mako ke kilo anga iai, i o paol me ia sanga iange ai o kai. Ia, mako kaupua mai alom kam whanga i whafu. Ia, e kulanga fo i o le o lo ia ile whainga malo ia, le a fo e kaungu mai ngi, o lo o while mu a me uma. E mo ia i lunga o penga whailang, ia le fo e mako ke kilo ia, o sa fo e o wawa ile o la e while mu me uma. Mali ala. Ai, o kako a inga mea kaua, ia, o le mako whailangong, ia, o le langolangoa ia, ia wha moe mo le manguia, ia ma le lei o kako a inga ngei, ia, whea lava se iku e li whai, anga paufo i e whamanguia le siku, e whapenga ngi langonga, e langolango mai ia, e whapenga se mako langonga o loanga. Malo whaftai, ia, te manato le ua, tari manino ia, talinga au tiu, pai, o lau fesili au tiu li neva ngole fiafi wa te loa, ia, ele o toi umi foi se tātou taimi. E whawhewhea la, ia, mea ia tau fisoswani. Ale tau vaenga fast family i Alaska. Ia winga o le winga o lau whamtalanga i le whainga o fisoswani a ngai mai tātou i le ngata i le fast party. Ai whataita inga ia o nisi o vaenga e mana o mia i nei Samoa se fisoswani. O ani ai inga o ani tutu unga mātou te e mawhaiona talusanga ina fo ilo tau pa ia malo tau mamalo. Ia tu sai fo ima wae e pe e fa pe na se la ngona i pe fa pe ni wae le fa pe no fo ate ia wa vili atu e ma se swan o ani ia inga o ani tu nga ma to te wi ona fono le o vai o pa ai tato vai na Alaska ile ainga fast ia ainga fast ai le ainga kele ku ngai le ainga fast io ia e ngata fo ile ia pe ana a pe o tal sanga ina fo i se swan ia ale ia aleva tsa mato por kalame me fa pena ia mato te tal sanga inai e ma fai ona tal sanga atu le mato company i le to i se to so sani tu sai fo i mani me mana o mia i to so sani fo i wow le utato wa inga ana i le fast e ma fai ona va se mato tal sanga me fa pena si sa no mani no la wa ele mato te le ropo le alto inga support e fai ona mato mo wa mai ele tau vai nga fast i Alaska. Ia. Paftai mo le fafsilia fo ia o lou te tonunga. O le awivi le wo umang whakaki uma kwa le ainga kele ngi Samoa. O le awivi fo ilanga o ke lola muri ka i mai a inga makawhale umai e Amerika, ma New Zealand, ma Australia. O le alava la le mea le awala ma le awivi e whakaki a kuingi. Ia o le mea whainga e kusa e maki ngā lulua e a ngai a ngai le vanga whauwhai. Awa pea la mos whakaikainga ngai ke whai mai pole o le makawhale i o le makawhale Alaska. Ia. Ia masalo a whapea o se sosoangi mai whafo. Ia onga o le kulanga o le ingi le center o le makawhale umangi. O ngi whakinga. Ia e pewi kasi umalai o. E o whaila pea mai le mako sosoangi mai whafo. E alu uma foi lai o ile fionga kai fongo ia mala su kai fongo mai o fa mau ia o manga ti te o uma me uma i fongo ile mako kan ngoanga ma kai fongo ia o mo foi nga mako kan ngoinga kulanga fa penga ai ole kulanga nga ia sosoangi i fa ia ele vai fala o mako ia ma ke peong fa ku se ke mo sai e su e lava fam lama ma kilo mai ngai ka ko ai ngai ia ai a fa peo se kulanga o famunga ia ole awalanga o mako wanga de malaikele ia malaikele lo ngai lo ngai ia fa pe nga foi la pe va pe inge ia ku ia masalo o ka ko su ia ngai o de malaikele aku ia mako o ka po ai mai ia ku mau mane faro lava olo so sit te no tato o atu de se taimi a se sili fo i
au tusi fo yo maftanga mai Alaska ia o te lo te mini ia fo ia o te lo le fi fala molongo me anta tu au komini ni lunga le tanto pokalami e fai lo atu la tu suafa fo ia me ser me o le mai tau atua o le ai fai sito te lo ilanto mai mo mai mas e mafuta mai de ne fi mai Alaska o no le talenga au tiu matato malo mafuta ne fi ya e fai na fatalo fai nei vai na la watuta tu ya tala siva ia fa pe fo Europe le mafuta me ai lanto ni ia Europe to fai ono ia malo le mafuta mai sili maua ia malo le mafuta mai misa fale ula poleka ia le mafuta mai ia me se foi tu fini ia masai o le tulanga ile ne fiafi ia e fai si mau fo le loto fo ile tala fo ia le autostusi fo ne fiafi e winga ile lango ai me se o le support fo ia le a inga fo ia me se o tanto tangata nu o alalam papa au ia tunu mamau ai me se lava tonu America o se tunu tele ia tele fo ona pitonu mo na skeke fo ia o vai ina ia o leva ia lava tulanga fo ile o le lango ai me se o le alofa muni lava o tatu tangata nu ia inesi o tatu o tunu o le ala FFC le toi fo ia i nefiafi tamalo falalungia pe o le ale to tele pe to fia fo ini a inga o ilanto le o fa ma poina ia nei fo ima futanga fo i le fo wa mafuta mai fo tatu au nisi fo yo alom tama fa na o tatu nu le o i tonu o lo to ye tonu o le nei mafutanga ia po la se to tele ilanto lo fu ina nei fo i mafutanga me se nei fa mo la utelenga fo i faftai ole o le tūlanga ai o le matou komiti Alaska. O te le tala ole la, o makwakwa kele au kanga kai wha e masalo, if not, it's more than 80-90% e langolango inga le a inga ngei e kere nganga vale fu i si fu i vang pau fai. Ai lau kalangoa ui peong whakus kemi so lai kongoa i Alaska. Le mea o lo unga foma o mawai ai e lo u lango ngai whapenga fo i le i siskeki whasolo mai Washington California ma Missouri ai o kongoa i Alaska ia o le kokele ia e whaisin kokele o kongoa Alaska o le whaikaunga muli le skeke leo e kolu se fulu koe kia fast food wafe sa mo o mawai o le skeke leo Alaska o le whekaunga muli about 38 le au whainga o sa mo au mawai kongo Alaska ia au whiai sa mo ngalua sifo ma sai alo ia iloa ia o foi e mai o foi le nganga e whafkai smako mo kuila ia kele foi o langolang ele nganga ka whinga nenga whiola ingi e langolango ia i mea kako i sa mo sifu ia e peonga o whaku se kemi o sola ia e kele langolango e li whanga i ainga o lo o kusi a ele ngu malo o kusi ni muri monu lava le moa o ia me se foi fonga proclame teiro leva na fia tal atu fonga proclame la tu foi ia me se foi wa le te vai atu le sitanga tarena fai mai lena o meni mai fai mai o ma ia kede ia forma ma se vai ngi e kede makala pelo ia o keiro makale kede makala ole o tole fo fuanga foi le lafo foi le ma le tu la fo no le al malo o le palota mai lanto mai fafo i tono sa mo pe ona fai fit filinga o le ase fuanga ia tatu ainga fu i Alaska e i oe me tanto nuina e langolango ina le fuanga fu i a mese le tu la fono fu i wa le o fata tia e malo te lo se taimi ia pasia fu i matal no ina le fuanga o le tari vave ai o loanga i oe e mau ke langolango inga le kulanga lea o le paloka mai o makuia i fafo o le ngili ku o le amanga ia o le leo ngai ai ngai fafo o le kasinga o PowerPoint po se pulu au ku o lo avaku ele ainga kele ngai inga ia manga ia leo
o mako ia mai fafo. Ai. Ai kako ai nga mai fafo. Ia e le ngā malainga. Ia o ale ei fafo. E le ola ngei pe sa o o ilo. Ia pe o mako ai ia whainga ruenga ia whai mai me le ngi ia iskako ai nga. Ngi ngai kako ai ngi Samoa. Ia ngai ele o mga. Ia a whapeo le aliku. Ia e kauwheanga a mga ia se kau le mau mai o ngai o kako kanga ka mai fafo. E mga ko o se kasi nga o nga wakau o lai fo forward whenga malo leo se ngei il foi ngei mwhai o nga a mga ia mako e whaofi le ai yoe mako ia mako lango inga ilo le kele o kangaka ka ke whiroa i ai me whapenga e kalangoa mea kulanga lea ia oisi ngai ka maki ngā wale mwhai o nga paau mai o ngā kulanga o fō mai mai o maueri kingu. E pe o leana leo e kong whai e whese lako sao e whai kau wai se lako maangkong i kongu mo le malo sa mo. Malo whaftai. Ia leo la tātou toi fo i nungol tātou commenti ni neiva. E ile fisilia le whianga ia to whai ono le a rap. O lo whapea mai le fisili. O le a se incentives e whai e le malo fōu. Mo tama whanau o Samoa lo fia fo'i atu i Samoa e whaatu se pisinisi fau i Samoa. Po ani ai kia. O le upule incentives e po ani ni avanoa e mawhai e ona o mai o tau ia mai fafo. E o mai e whaatu ni pisinisi nei Samoa. O le siri o lea mai lungo o tātou por kalami. E au nā fo'i o wā au te ilo le matamata mai tātou whainga malo. Le fionga le tai fono, le fionga le la audi le mali e toa. Ia, e au ngā fo i mole. Ale asasi la fia o lau sunga au tiu i lea fo i fisili. Paftai mo le no ai le i karia ka fisili. I so u malama anga o lo iai. Ai whakalofa aku le uso ia rap to whai ono ia le po le whitalenga ia la mato. O le whitalenga ia la mato mai a manavi. Tutuila. O se tasi o li fai pisinisi ia le foi a fa peo le mai mo mai le tai fon ia o se kasi nga o fai pisinisi le pu e mai ia mau ke fai ai ngai nang fai ai pe malanga aku le fenga malo se tasi ali fai pisinisi ia Alaska o le tulanga ia lo ilo ai le fa moi moi ngat fenga malo ia e masalo ia nga o ka kusina fia ke le ngai ka ko ai nga lo mau kui fa fa moi moi nga inga ia masi i mai ma fai se mere lei ma se foi mai e whangalue io te mawa inga ngi Samoa ia ma wha moi vela e inga i mwhai o ngā whapau mai ko mai o lo mau e pisingisi fafo ai masalo o se kasi nga o mea o lai e ngā lue po le ala le skepu mua mua e whai maku i fafo ia le o vai le ufa mangia ngisi ke le ngisi o wo fai pisingisi ngai ia o kangaka fo i mai malo kele le wa ela ko pisingisi ngai me va penga e o ngifsila ma Australia ai masalo o se tulanga ia lau le kalia langa le o se fai pur ai o le aka kia pela le fai nga malo ia e le manga ku voila ia le o fo i mai fangua o manguia ia e foi fa moi o masangia ia fai nga malo le vang fai pe manguia pe le manguia e o aku ai fa o fa kai alom kam fanga uma maka fa le uma e foi la fa moi a fa per kulanga le fa fsili mai foi le uso ia ala maku ia o le fa moi masaro ia ka ko kalia le lo pio mau i le fa fio por kai fongo se kai mi pe o aku ko la mar kulanga ai o kulanga ngai kui fsili ro la sa mo mai e foi ka ko check and balance anga o me ka foi anga e foi ven ka ko hold ka no por malona ko ia le kula i mai ke balance mai foi nga pa lengi o mai ko no malo fa aftai o le fa tai ta inga maletali fa ngo fie o le fisili le uso ya rap o le fo ua ma ua tu le fia file ni o le pisinisi le tātou ia o tasi nei o alo tātou nu o lo ala lampa pa au i Amerika ia le pisinisi le o le malo rental malo lava rental
o le ota ma le ainga o uso i o tatou faipule. O uso i o le ftalinga i o le fionga ia paunga te matavui. O lo o mafuta mai i Arizona, i nai te vaenga na Amerika. O le lato pisinisi leo le malo lava rento, le lango sua i tatou polkalami. Lea e lango ina le tatou wha moe, le tatou LNS Live, le malo lava rento. Ia ma pisinisi uma le fionga ia le ota. E pei ona talatala to fo taimi o fan. E le tau fia. A fai e fia fa ala wi loa lau pisinisi ma mea. E ma fai foi ona vatu le quota le fionga le pule. Ia ma matou nei. E fai ona ma e sila mai lau pisinisi o lo o fa ala wi loa tu taimi a vatu tatou lai. E pei o isi na vaenga ta ua tele. E fai ona fai mai au nanga i Amerika. Ai fai ona matou fa ala wilo atu ia wa le wata wa ile ado tatou live ma fa talo fa toila ia eliapo le tonga le i aliki ma lo LNS live ia fa fatai ma futa mai le tofina ia veta le ma futa mai Washington Seattle fa fatai ma futa mai ia alo fatele atu taiva le ane 7 to le 4 malo lava sau noa i lau sunga tu i sa mau pa aftai atu i polkalame ia ma futa atu i Alaska misa fale lua ia o le uso le ia fale ula ma futa mai male ia alo a foa le alo fatu ia ngai o ko fafinga ia alo fatu ia luli malupe ia ma se foi o tamaya amatanga ia ma tu fine ia o tau umai nā ua tātou mafuta fore ni as fatu alo fatu i le ftalinga i to autu fesola i mika ia tasi nei o tātou sunga le awa o ile misi lava ia i tātou polkalame ia ai fata alo fatu fale ula alo fatu le atu i tu fafine ia mafuta me Amerika to tele tātou vaenga le ua mafuta mai o ame ngata i Seattle Ako pe ko kele ma ko mai maro kele. Yo, wa ko kele me Amerika ye wa inga tato por kala. Yo. Wa e pe tu langa na fo i sa u sike ko i auto mai Alaska. I tu langa le o pa o tame ko ile mai na tato tangata nu mai tu no sa mo. Ia ono le tau fo ile le lota ma fo. Le sao ma le tau fo yo na yo tato ainga o la lampa pa ia tu i mau. Ia ai o lasa tātou tau i o lasa tātou me hui le tau i tuai no la tu wangari le ia wai a o fita tu ai ia a whaini o le whalawelawe le o tupu tae au ia ale piki al telefoni wala au atu whafo ia tupu o lafo me le solulu pulai le asoa ia o tūlanga la lea le ala o tātou tau i tuai no la ia le anga le fwoi mane anga lofa fwoi o tātou a inga ia me se fwoi o sa mua o lo alalam papa au ia tunum mau ia pa lota mai ni sa mo ia e talo mai pa sir tu la fonu ia ma lo fa tai ma lo le ma futa mai ni fia ia vai le mana io tato por kalame la talenga au ti wo se fa ma nianga fo por kalame male ma to no fo tu fo i nei e se tato no ia ile so mai tala mai au ni fia mor si le fia o le fia fini o le tato ti tala no ale foi wa e va tu foi ma no poenga ia e fa ma fananga i le ainga i sau ni atu ia o le fai tatou pokala me ala ua malanga le tatou taval e ia tatou maliu le piki mai sau ni atu taimi le nei e pei o le au ngare na tatou pokala me le nei o le ua latu ai le talenga ia matalupe ia ma tatou au nanga o tatou taval maliu le ua piki mai tatou le sau fa longo o e ke ave ia la na le fai tatou pokala ai o le ava no le foi le i lau talenga au tiu wa o le au ngau tatou por kala me le wa mai tau a matato ai le fiafire nei i le to tele o nisi tatou mai Alaska o le asa fa malo si au inisi o lo tutu ma ma ina ia ila to le o mau tonu le me o nga ia support wa o le au nga fo o lo malanga mai e o nga fo o fi au e avatu o i foi fai tatou maftanga fast support si na foi atu o lo to wa mau i Alaska e vatu ai foi o le matou mafuta tu mal fai lautu si o le la malanga atu o le matou tau le mau mal matou fai o le tele o to tonu o tatou maftanga i Alaska
ia o le la sau no atu fai lau tusi oi fa ma popo tato o le taimi malanga to tato vang fa fai le fionga tai fono e ma se foi pa mi fa o le tato malo samo ia ona to oi fole shake le hand to ina ma ai o le ngal tato po kala mi la fia fili a fai le tele o te tonu tato ftang oi foi se o samo po fea ia ia loa e te savali folo malo ie malo ula fala oi tasi fo ila le to manu tato o ingai fafo ele ai o ingai ele mama ia ko ola ia o nga fai faka ko ki uma mai ko sa mo faka ai sa no mani no lo fionga a nga fo fe a a fio I fo mta lai fo a oi to te mafuta ma lango fo I tato vang fa fai I Alaska I le me lo to o ma wai ia faftai le fafsilia fo le sa le ale wangang fekalai o le kulanganga ma le kui malo fienga ma faolo ma au I pai o Samoa o lo afio I Alaska e afio a koe lango ai lava e awar seng I mau mai ioi su mai ko kingu ki me fakasi muru au foi a foi le fa mo le manguia o kako ai ngei it doesn't matter po le ale van fa fai ke lango ino ioi le nganga ia piang fa ku e ka u le mele check and balance ko ngomalo e me fenga ko fa le ku manga ku fa ui mai kai fongo ile lalo le kai inga le fionga kai fongo ia to malatai ia a me se fo ile so upo ia olo romi wele se ia ole matona va se toru I lau ia ole ai ta pena fo ile matofa mo ile tulangai ole peona a failo to stay mu sola ile mauka lenga ka kele loma mo ele kamu ia e fa penga fa waule ma ko kilo mai ai ole fa fonga mai o se o skeke I Alaska oi fua su mai kala mai au ole o ia fale o lo I mangaku me va penga ia su mai ka ke ngoki me fa kasi e lo ngisi ala ngofo mai e fa penga foi de o kumu ia ke mi nga ko fa malo ia o isi o mangaku a fa sa mo ka foi e fa penga le ngai e le ke foi ia ere ko fa le ale kai fongo e ave ese le upule o le matafale ai ka o le ainga e le la walo ngi ma ainga fast Alaska e ma foi la ainga fast la roi siaro la ko ia pe wa ese le upule makafale e ka ko le ainga o o le ka ko nga foi la o le ainga o le va fa kele ia ka ko mo ngi Samoa e lo nga pipile mau fo ia ma o longa ku sai ma lua fafsili mai malo faftai o le mafuta mai le uso o le talenga ia olo e mosi kwaiten le mafuta mai awa ia mal fatua ia o le fionga fo ia salvalasi ia mal fatua ia taungisi le mafuta mai awa fatal fatu tato po kalame ia o le uso po la fionga foi salvalasi ia male ainga lo fatele atu tato po kalame mo la fionga ia ele ngata ilea o le mafuta mai ia le ulo tato fale tulu le talenga ia motu pula afainga ia male Fains Papa Shop ia o teilo o le fo ia le vai men mamalo o po tai o tia tu le ulo le mamalo nai e la fionga male mal tato fa tai foi ele tato maftanga I le stona ia matua mana ia matango fie mea uma long wata ai fo iota fas ele pule mas foi le fionga ia mot to sai foi mal fa alo ia ai o teilo le fo tato tau nu ursi u yo tato fa moi ia pe ia na mato fa manatu fo I teilo taimi ia tato pisinisi e mafaiona fa ala wi lo ala pisinisi lungol tato por kalam ia pe fa pe mana mia le ia mafaiona e fa so ta I mai le fionga le pule ia ma se fo io tato por kalame ia mo se avanoa e re tuia po inei po I fafo ala ta e mafaia ona lango I le tau mafainga fo ia tato por kalame o lo tau mafaia tu nei I Samoa nei ia watu lava noa le lau talainga po tato malo fo I nei fiafi ia fai foi sau noanga fai
ia ona matou faamuli atu le martalaiga ia o loaga ia ona po le o le tatou polokalame ne afiafi ia faftai foa ia ave ngi kai me vakule fafkai kele le kapoinga mai o smako a inga fasi Alaska ia la ele fior kai fonga ia tomlatai ia male so upu ia olo ia mesele lo al mako ngofa komiki Alaska i le skeke kele o Alaska ia fa pe foi le lava lo sa mo lo fa fonga mai mo mai fu i le ngai ala leo ia ni media ile se fatanoanga ia o langona na wa atu na atu se matou no fo mai fafo a fea foi sa mo uma i Alaska ia le usonga kumon pule lo i Alaska me se foi le falang fulu male mal moksa ia kapo ia faiva sa mo ngi ia le wa i mangu foi mai se kala i sa mo ngi le kapo inga foi kumon pule mai nga lo mai mo mai foi mo mai le pe au le ai ka ko fakan ngoanga foa mo ngoanga ia fafkai le fakoi le lo fekalainga kusa mau ia me se foi le afionga ia salvala si leoka ia ele amanga ia foi le mako ainga mai Alaska ia le mo esa pangoa mako ke vaku se mako langonga ilo kulanga fafaila kus ka ko ngu ngi lo le ia fa pa ia foi ka ko ngu ana fio ningiu mo ngalo man makua ia me se na inga pai o salvala si ia ka po inga ku sama mo ka le fia ia fa maloma a fa pe foi ese nganga wasala yo se la pe foi se kau kalanga ka maloma ia Alaska ia mai ko foi mau ia Alaska ai ole fa pa ia ku nga ia penga foi smako ainga i le va fonki e awongi ngalo a fese o piko va smako ngu ia i masinga ia fa maloma folo fa po ia la va fonki o lo mai mo mai ngi ke ai o langonga nga fo ma fo alo fa loanga ia fa kai mo la ngo fa kai kele mo ngi fiafi ia o loanga sau ole na fa tai la vai ele ne fiafi ole va vai atu ma il tatu por kalame e fai si to tele i la to mai le motel le ia America ia mese lava ia o le tatu a inga sapolea mai Alaska ia faftai ne fiafi ava no le au mauol ni ia lewa mafuta mai lo mana ia tatu a inga ia mese na tatu wo ia lo mafuta mai ia ne fiafi faftai foi tatu malo falangia ono le fava no lo taimi ia mese foi on tute foi mon faiva leo fava no lava ia no ne fiafi tatu por klame ia e fa malo to i la ftelenga foi ia mese foi ia o nisi foi la malanga sa malanga mai ia ule maua foi ma ule maua stemi tatu feilo ia ia o te loa e maua se taimi ia pe mai au na fat oto le ia fufuanga foi dia por klame malo ia mese lo ia o saunia to i lo malo e malanga atu ia e tali foi vala au e mese foi se faftai ia nei tatu ainga ma wo lo alalam papa au ia tunu mau afo ia malo fa aftai ia le na sa mo malau mai mo mai le nei fiafi ia o le aua tau nu mai le si uile por kalame i le nei fiafi i pe ia foi on tal tu le taimi wa fano e le ftalainga foi por tato malo fa alongia o fa manuanga fo ile au mau ale nei fo por kalam ia le asia si mai fo mato no fo ile no savili mataria i o matangi ia to sai fo i o le ai tau malele mai fo ila to no ale nga fa ftai ma e fo i la mato tapu ia tu ia lo mato va ia tu lava o lo e multa ia fo i ia e tu o tato malo ma se le fionga tai fono ia il support malo si mai fo yo le nga fa ftai na tato por kalame ele tu au no ina o faiva mato te tapu ai pe a wow faiva fenga ia fo ila tu no paula mato te talo ia de la unga tu sa mau ia fa man via le tu ai le toto ai le vai fa fo ma le vai fa le o fai al tato atu no ila fo ia tu no o nei ngau sia le toto o pe so lo le fui e ia fa man via le tu ai e lo fonga le ngata le vai fa fo le vai fa o al pui ngol tato bang fa fai ma to alo fa nga fo ia tato por kalame
matou o folofa atu fo'i ma fa'amanui atu le aso sautamai lenā fo'i tu ia i New Zealand ma Australia ia o le fo'atoa ala mai si o uso ia tau au matangi ia o le ua fa'aiui'u tatou polokalame ia e momoli atu ai o lo fa'anga ia ma i nai ia ua uma lava ona ia ua ia sa matou va mau a fo'i telo taimi na matou mafuta ai le uso ia tau au matangi a le ngatai lea o toni se mita o moro nai i le taimi fo'i au matou fesese a i mea tau vaenga whai ia o lea ua titilo mai tama lea iwa mu sa o alo udu e le o toe ia te me alofa mfata alofa tu fo'i ia i tatou vaenga tatou hamo sport ia ma tatou ka club i Hawaii i le uso ia toni se mita ia ma le uso ia mose e o folo fatu tatou polokalame o le lava te fatali taimi ma te tau ia i mar presidente le sunga ia to vio ia le lopo feo sa mo le se solo ai le uso lo fatu le uso ia e le uso fo ia Warren lo mafuta mai Utah e lo fatu tatou polokalame o le nia fiafi ia o te lo o le ua tatou tau nu matsi ui o le nganga whaaftai tatou sponsors e le fionga i le lipule, le fionga i le ota a Junior Nimbursu e ma tatou LNS Funeral Service ia tatou numero nalo i lunga pe ia na whai atu o le a tatou te tala no le taimine nei a le a e alu a tatou tawa le oti le o malolo ia ia nei whangalo ina fo ia i tonu lawa si o tatou a fionga nei ia e wha maise ma wha mawhan atu ia inga fo i olo i eilwa laupa ia le ntua ia o le aso fo ia nafi ia le fiafi ia sa maua i whalitala ia i fo ia se tasi fo i o uso tainga fo ia i lea ia tui sa mau lea ua wala au ia i le ntua ia e wha maise atu le ngango le ntua ia inga ia i le anga leo le ntua i loto wha ia i nei taimi o tātou ia i tele o lui tau ai meise fo i o whaafi tau li o leo langa ai lau tala le fifa ia tua fo ai meise fo i le autustusi mai Alaska o leo te tau maua o le vai aso le nei e whaatau nuina i mwhaatino ai whaatau tonga leo lo e leo maua mai leo mautu mai se aso au te iloa o le vai aso lava le nei e whaatau nuina ai o te iloa fo i o se nofo tāpua i ma le nofo silafia fo i e nei tātou a inga i atu numa mau lea lava o lea lava o tu fesili po le aso o le al taimi ia o lea wa mātou fai talatu nei taimi e tau nuu lava tātou whaatau tonga le vai aso nei o le live o mua tu foi tama ia o atu ai foi lale o nanga foi mal polokalame ia e awina tu sa o atu le whaamoi moe lea ai le i o le taimi e whaatau tonga a mata il polokalame ai se taimi ia muli ia na whailoa atu leo le aso ia mal taimi foi ala whaatau nuina i le whaamoi moe pia pe se me i whaamoi moe nei ma lo whaaftai io ma na ia tele le whaamanatu e o le si mea ua ngalo fo ia te e tele lavo na ia tātou uso ian e mafuta mai tātou polokalame ona ia tātou uso ia malanga i ngā ruenga whaavai taimi e mamoli e toile nganga whaaftai tele al tātou polokalame i tātou nātou ouso matua whaafine o lo whita i tunga wanga ruenga i lea wa iaso ma lea wa iaso ia i le tau mwhainga o ainga fautuanga la piki sa o le mera kia le piki o le mera kou vai aku o la ua fautuanga a whai au a piki a kulu mwhai mu o iar ngā o ngā tonu whai vai po sa o mea na e piki whai whalinga ia le uso fo ia la fonga ia whaalafi le mafuta mai i le motu tele i tutuila e le o toi mamawa ai o tui lo vai o te loa ia langa kua ingo umalanga aku ia o le i whakako ingo ka ko malo ia o keilo au alaka mai ar kaimi wala au koi fo i le moku ka kou i Amerika whai asi la makia o soi fua ma leola ingei au le ngā whaftai lea fiafi e whaftai atu ai tātou sponsor malosi e tātou LNS Funeral Service ma tātou au nanga umoro o au fia i te tonu o kata avale LNS Hiret o tātou whale ie o mea uma, mea tau pusaoti, mea whapenata vale oti. Al mea la ia wa ili adua, mai di oki renga kue kero na. Man tō foi o le te whea ngai man porkalame. Ia o a whea foi la lima o le a abeta, vale a whea lima la whai tātou porkalame. E sa wai la le uso renga komengi mai nu. O maka whewhere ni doa po. A talo whātu Marianne te o matavu, ia maalori mafuta mai.
E le aingi fai ngā piki ngā o kingi pō. So sene a Swanky ia whaaftaile mafuta mai. E pei afu ina sau noa le uso ia loanga ia wha mai sema wha mawhanwhana atu i le ainga. Whiunga ia rau sao ia wha matu ma le ainga. To sai foi o to e sea o le talainga atu i sa mau. Ia ono malanga maliu ma le oti. Ia mātou ta talo le nganga o le tua ia wha mawhanwhanga i le au pō i sa o lo i lungo. Ia. E le ngata foi lea ia o le tamai a tapu ma le ainga. Ia a inga foi i sa to i loa. Ia o le tosi o le to e sei foi o le a foi. O le tina ia sina. Ia ai o le kokele lo ke vai a kwai. O voi fai. Fatalo fatu tato por kalame. I le uso ia Van Skipper. O se uso le ia Vincent. O lo mafuta mai i sala e. Uso faftaile mafuta mai. E le ngalo a foi lau sunga i taru sanga le tato por kalame. Ia. Vai po sa o le menga ki alo i paangi se pomu i alele. Alo fatele atu so. Pa taile mafuta mai tato por kalame o lo matou. Alo fa momoli atu alo fa nga o le fionga le lipule me se foi tato por kalame. E tu sai foi o lo wa mau na foi atu nu o le ngata foi leo le ai paia. Ia mantua i fo matou ingoa. E ave i laulisi pe ave tonu o papa foi le te talo ai tangata i sala elu. Wa te lo tele o ingoa wa ia le se ingoa lo wali a vatu ingoa tamane ole foi ke fi fa ya ku le e uso le ia tu lo foi ni pa ia mani mamaru on te lo ma na ia lo ingoa ai fa ta fe le vai foi le wa fai kala le anga e pe mo fisika ko va mo e se ma ko ka ole furi le ole wali ia o le furi le tato visa foi i le passport Samoa. Ma tu fo ta o te travel le American passport. Oh yeah. Worldwide me. O le te fa tari o taimi o teima ia o kama ia o matou la o te asieta ele Alaska ke manga o fa fanga kama ngai le kako samangi. Ele se ala kala sa pois sa vai. Ola aku fa pe aku ai samangi aku ai a maungu hooligan sa. O tato por kalame na Samoa whaftai tele lava. Le mafuta mai so te tafa le ni lalolangi. Mātou te whafetai atu. Le whaavano ina o lau taimi. Ia whaftai foi o no le mafuta mai ar tato malo. Ia leo tau nuu mai ia le elo Samoa. Le whai lau tusi. Ia a whai lava. Ia i nisi o tato vaenga whau whai. E malanga mai. Nisi o tato vaenga ele ngatai. I Alaska o Amerika i Australia fa so tai mai numera e maua leva no te tala fa to al LNS live fa ali so manatu o le mato o nanga ia longo puiri le pa ia mana malu o tato tunu e tu sai fo i tautua o sanga patia o le olo ia ina tunu mato te mana ia la tautua o le taimi nei ia lo fatu am ia le wali inga papatiso i vai o tana Wai, o lea lai sa mo mai pap kiso i vai o ke ro o ke ringa fakire vai ke ro mo sami mate sami mate ke manga o pea vai e pe ona o pe silafia a kongu fo ia nga fo ile faka ile o vai ile sami mate le wa e ka ke ali mungo vai e toi titi ha mau tato por kalame le malanga me se usole ile vanei an malanga mai ale uso fo ia Vincent ni le tato ia uso a fai e toi malanga mai ia e maualo wa vanoa tato a na fo e maualo wa vanoa le tato sum ia o le wa e maualo le vanoa so se taimi fa tai fo ia te o le uso le la mana ia o tautua alo fa fo i le fantua ia lidia ia ma se fo ia le fa na fo ia siva mamanu ia ma le ainga e o lo mafute Amerika ia lo fatele atu tato por kalame mo la usunga lo mafuta mai tonu le ai paia ia ona ingalo ia te talo ifo mo le wali i o taftafa awa o lo malosi lo teno ia ma le fionga le lipule ia tautu anima patal fatu so ia al tato por kalame na o le mele ia e kau fa ma vai wa avar ko o mai me o ngor ka ko kai mi o le fi ma fuka mai ka ko me se ngai ka ko ainga mangai ka ko wo ia ngai au mo nga afa fo me ngai kala pero fo ia fia ia o ngol mang munga la ver ka ko kai
Ok, lo sidi ya le fa muta tato por kala. Wa le si me le ngata le vato me te no foma. Ya le si la me follow my corpo kiulo wa. Ai se taimi o iloma. A maua se avanoa le ma se lao le ia ona lo faisi pisi o tato sui fa o lioli. Ia ona o lo mafuta tu ia tanga tato van fai. Ia mole toi foi le ngang faftai la fionga lau le maleto la fionga tai fono ai mesio sui a fai pule ia wa filfili al tato malo ia ono le amana ia foi o samato por kalame vai ia i taimi foi e fai e tato por kalame ia morsi de fia o le wa fai lo atu talenga ia oloanga o le a watu tato live i le amatanga o tato fata tonga ia po ai o le anofo i laro le ulu a wai foi o le ano nofo mai te tonu o le ke kau fifsidi a kuafo e un whakau ko maka oi wai ki ronga oi ke o whakau ko i le man to hoi fai mai lo matala la ale ia o ai e finangalo mai tau to e sao na sao e sao na kala se o sofa maku ya mai o a o whakalo fai le kan ko ngoi ia wai o le manoa foi ia fo e muli foi le nganga faftai po le lava le vai nga fa faina e lango ma e tu silima ia i te lango ia le o mai e fainga filinga le tu ko ia i vai ka mo o kwa ko misa oma wa period le mea pe lan buana lan mumu forget it let's start all over again it's a new beginning. Go fast. Ai morsi la fia la mamalua la tunu o lo mai mo mai e mai sia ne tanto woi o le fa tauto ai mo foi le aso le on te lo le si le fon feta lai le la fa o te lo fon feta lai le fa fo Oi fina galo e sa no mai yo man malo le ai asa fa lo mo qua un fonga no e go ko kaulo mo fa foi le ai sto ino to le fo fa fisi nan tau tua foi malu pe o le to e kingo le mani o nga la sko inga foi le o le lava lo no malu si foi le tingo ia ai nga la ku ka le su kulanga foi ke ia o ngole o nga ko o ke o o vai kwa malo sia ai ka ko nga ma o le la fkala nga ka ko al me nga ko fa le e sa o fa matu le ala lo sa o fa to fa le to no e sa o no va o il me ka ko wo ia la pese skama i rungo le va ama fai ala nga kupea ai ka avale ku lo marka la va ai ku wo lo le ringa wa fiu va ka ka ala ku le ia ka la no so mano mas salam mor ko mai o yo va le ma moe o ia ele ai se me que gua e foi la gala o te lo o mana ia foi o le mero e ta o le fiafine ia ia fo tuanga foi ni vai aso tu lava o elemento mai tu awe te alu e tu foi me anesi tu pole pisa fai ana e lango e le vai nga o te lukte fo le men lango e lista ngata tu pole vesi tu pole pisa o le nga ia va o le ale pove me e lango wale pove me va e lango moanga ia le nei vai aso marona la vasinga uma ia fa manuia le tua ma tu talo ia ia le nga le le tua le amtanga le nei vai aso ma tu talo fo i le melilo ia le nga o le tua i tape na nga uma ma fa mo nga uma al tato vai nga fa fai ia sao mau ia mamao se fili mani fa le tonu ia ai vave mai se taimi ia ma tu talo fo i le ni la uftalenga au tiu ia wa e tonu fa mo tai ao le to tu va tu ai la uftalenga ia wa fo le to malanga tu ia tunu o mau mo wai ta tu skite i Alaska ia o talo la por kalame ia nga le tua fa la pe o le ea le awia ia ile nga le o le tua ma tu no fo i ma tu ta po ia tu ta tu nu nei ia manuia fa nga malanga ia tau no fo ile ainga o lo fata di mai ile tena marfana ia
o mātou alofa e mamoli atu tai fono le usa fo'i ia to malatai lotu ia le ngatai leo le uso ia ola le ftalainga ia olo Roman pa ftai uso le tautua o le au nanga i nafu ia tunu mātou alofa atu o fo alofa ma fata alofa atu ia alofa moli po lau Polokalame ia ia le nganga o le tua ia au le nia fiafi sa mātou tala fo'i ua sala ia se ngana fo'i ua le tau tamali i lau whaafonga mātou matua atu ina e poto lava le tautai ia le atoa i lona sā a le nei a fiafi ma le tātou Polokalame ia o le asa mātou au auna ua le tau fo'i tau tamali i le whaafonga ia mātou matua atu ina ia e manu ia i tātou Polokalame uma a le nei aso ia mātou te whaato whaatu mai laulii i maani la nei i le mea lo iai le tātou shopping center mātou whaatu ma le whtalainga ia Aotearoa le te uso ia Oloanga ia manu ia tele le nei a fiafi i so se tafa le ni laulungangi le lanata i Samoa nei o atunu mamao o lofa na o lofa nei tofa soifua